Tagwalwal kakabsat. Kaya mo tagpasya-pasyar. Bala kay! Tay! Bati ni Goryo Narod ngay. Teo, nagwalwal. Tay! Ay na! Gimanan ti Diyos ta. Nadungo na tila kay ka. Palpalubusan na mo lang kakabsat. Go, go, go. Kuna naman. So, nagsayaan. Ayun. Ay, sus! Grant me, O Lord, a steady hand and a watchful eyes, that no one shall be hurt as I pass by. Teo, ang kakabsat. Nagwalwal tayo mo sa paminsan. Shout out kada kay amin nga kailukanwa. Nagyaman nagtisupport tayo. Panagbuy-buya yung ti vlogs ko. Dito Pilipinas, kan dito abroad. Kada kita kabarbaro pa nga nakasumok dito content ko kakabsat. No, balay ko. Agyaman naklauna. Nagtisupport tayo. May sak nga kailukanwan nyo. Taga Luna La Union, shout out kada kita kailyak dita Luna La Union. Basta mat dita iling La Union, shout out amin kada kayo. Kada kay amin nga manlabas na nga dita Pilipinas kan dito abroad. Life is short kakabsat. Dragsak tayo mo. Agpasyar saan lang puro trabaho. Amoy ko tagdala mo no kaano mo ti patingga tayo. Didirabaw ti daga agad nagsayat no patasan tayo dagiti pakaraksakan ti bagi tayo mat nga saan nga dagiti pakairubuan tayo no di dagiti pagimbagan kan pagsayaatan tayo. Ag naudak dito'y Big Island Hilo. Ado kami dito'y Hawaii nga kailukanwan. Shout out kada kita'y kailukanwan dito'y Hawaii na dumaduma nga isla. Iti Hawaii kakabsat. Kada kita'y at dito Kauai, Maui, Honolulu, of course dito'y Big Island, Lanai, Kauai. Shout out amin kanya yung agbuy-buya nga kailukanwa. Kada kita'y kabagyak dita. Kada kabagyak nga dito'y abroad. Dagyaman nakin kalugarak nga taga Wanari. Waki na pa sa dressing, Luna La Union. Thank you, ti support tayo. Agbiag dagiti Ilocano. Kakabsat. Ay, alaka. Inak bumisita di farmers market ita. Inak mo, tagpalailang abi iti jay. Apan sumukal ka dagiti ka Ilocanuan ni jay nga gagayom. Nagsaya at dito kakabsat ta, adu kami. Nga ka Ilocanuan, alaka. Agyaman nakmanan, di support tayo. I love you all and thank you. God bless us all.